Ac felly dwi'n dod at fy mraint arall, sef i gyflwyno eich siaradwr cyntaf heddiw, Iwan Bala. Mae Iwan yn adnabyddus dros ben fel artist, awdur a darlithydd. Wedi hyfforddi yng Nghaerdydd, mae wedi cynnal arddangosfeydd unigol ers 1990 ac wedi cymryd rhan mewn sawl arddangosfa grŵp yng Nghymru ac mewn sawl rhan o'r byd. Enillodd y fedal aur am gelf gain yn yr Eisteddfod Genedlaethol ym 1997 a nifer o wobre eraill, gan gynnwys gwobr Glyndŵr am gyfraniad eithriadol i'r celfyddydau yng Nghymru. Rhowch groeso, os gwelwch yn dda, i Iwan Bala. Diolch. Diolch yn fawr. Dwi wedi colli 10 munud o'n amser rwan. A dweud bod o'n alright. O'n i'n edrych ar hwn, Carto-Cymru. Be mae hwn yn golygu? Hic sunt dracones. Here be dragons, ydy? Ie? Ie? Ddim wedi gweld hwnna blaen. Here be dragons. A here be dragons, ond hefyd twrch trwyth. O'n i'n gweld, dwi'n gweld yn aml iawn ffurf Cymru, a dwi'n gweld o ym mhob man mewn rhyw stein ar y wal neu rhywbeth. Mae di'n mynd yn rhyw habit i fi greu y mapiau, siapiau yma o Gymru. Ond hefyd un o'r pethau ni'n sylwi oedd bod y darn lle mae Penrhyn Gwyr ym Mancwn edrych fel tysg twrch. Fel twrch trwyth yn y Mabinogion. A mae yna sawl un wedi sôn am hynny, gan gynnwys Mena Elfyn. O'n i'n gwneud rhyw ddigwyddiad, ddim digwyddiad, cydweithio fo Mena Elfyn, oedd hi wedi sgwennu barddoniaeth, ac o'n i'n gwneud gwaith seiliedig, ond ddim yn hollol ecffrasus, ond jyst bod ni'n gweithio ar un themau. Ac oedd hi wedi sylwi bod un o'i myfyrwyr wedi gweld bod Cymru'r un siap a pen mochyn. A wedyn hefyd nes i ffindio Raymond Williams o bawb yn sôn yn un o'i nofelau am y ffaith bod map o Gymru oedd yn ystod y tren ac yn gweld map o Gymru ac yn meddwl bod hwnna'n edrych yn debyg i siap pen mochyn. O'n i'n wedi meddwl deud hynna, ond mi ddod i'n dweud i wan. Ond y Mabinogi dir ydi yno hwn. Ac y peth tyfes i fyny mewn ardal Gymraeg, ac oedd yn had i'n Brifysgol Ysgol Gynradd, ond oedd gennym ddiddordeb mewn hanes Cymru a mewn llenyddiaeth. Ac oedd o'n, bob tro oedden ni'n mynd i rhywle, ac oedden ni'n teithio lot i lefydd yn y car, oedd o'n pwyntio allan llefydd yn y tirwedd, oedd yn bwysig. Ac o'n i'n tyfu fyny efo'r teimlad yma bod llenyddiaeth a mytholeg a hanes ynghlwm yn y tirwedd. So bod posib trwy enwau llefydd, enwau trefi, enwau afonydd, adnabod pethau wedi digwydd mewn hanes. So bod y cartograffiaeth o Gymru yn rhan o bob peth am Gymru, yr hanes, y beirdd, y caneuon, yr chwedloniaeth, bod o'i gyd ynghlwm yn y tirwedd. Ac wrth gwrs dyna pam bod y tirwedd mor bwysig i ni yng Nghymru. Dyna reswm nes i agor efo hwn. Oedd hwn yn yr arddangosfa efo Mena Elfyn o'r enw Nodiadau-maes. A mae Nodiadau-maes yn rhan o'r teitl yma, a na i esbonio hwnna mewn dipyn rwan. Felly mae rhan o'r map Ptolemy, neu rhyw ddarn ond efo yn llyfrgell yn fan hyn. Pan o'n i'n tyfu fyny, pan o'n i'n blentyn, peth arall o'n i'n hoff iawn oedd edrych ar bapiau, llyfrau o bapiau, llyfrau efo mapiau hanesyddol a mapiau cyfoes, wel, cyfoes
amser yna, yn y 60au. A lot o ryw fapiau lle oedd yr ymarodraeth Brydeinig yn binc arno fe i gyd. O'n i wrth y modd yn astudio'r mapiau yma. Ac yn ffindio hefyd y ffordd oedd bobl yn gweld y byd pan oedden nhw'n gwybod am beth oedd tu allan i fanne. So fanne mae Hicsund Dracones yn de, here be dragons, tu hwynt i lle oedden nhw'n gallu ffindio, tu hwynt i lefydd oedden nhw'n gwybod amdano nhw. Ond mae yna rhywbeth hefyd am y mapiau yma sydd yn rhamantus, ond hefyd yn plesio mewn ffordd aesthetig. Mae nhw'n gweithio i fi fel darnau o gelf. Yn enwedig rhyw fap Arabaidd fel un sy'n edrych yn hollol wahanol. Bod ni'n gallu gweld môr y canoldir, dyn ni'n gallu gweld pethau sydd yn y mapiau yma o yr Eidal hefyd yn dydyn, dyn ni'n gallu gweld. Ond mae o'n lot mwy diagrammatic mewn ffordd, mae o'n mwy fel peintiad. Felly, dyn ni sôn am cyfaill llyfr enw Richard Gwyn, mae wedi sgwennu llyfr yn ddiweddar Ambassador of Nowhere, a gan hwnnw mae o'n dechrau sôn am y mapiau yma, sut maen nhw wrth gwrs yn arwennu o un lle i'r llall, ond hefyd yn creu rhywbeth yn dychymyg ni. A pan oedd o'n blentyn, oedd gen efo fapiau o'r byd, o bob rhan o'r byd, ar wal i loft, pan oedd o'n blentyn, ac yn dychmygu mynd i'r llefydd yma. Ac mewn ffordd, trwy ddysgu Sbaeneg a amser y Cymraeg, mae wedi gwario lot ei fywyd yn Lladin America, yn teithio o gwmpas ac yn cyfieithu gwaith ar beirdd o Lladin America. Felly mae'r Ambassadors of Nowhere yn rhyw hanes o'i deithiau fe yn America, yn Lladin America. Wedyn nes i wneud map iddo fo o Lladin America, bethau fel darlun fel llun, i roed yn anrheg iddo fo. Ac mae'r holl beth yma o ddychymyg, mae mapiau'n agor yn bwysig iawn. Peth arall o'n i'n neud pan o'n i'n blentyn oedd creu gwlad ddychmygol yn ymhen. Dwi'n ddim faint o bobl sydd wedi creu gwlad dychmygol. Rhowch eich dwylo fyny. Pwy sydd wedi creu gwlad dychmygol? Dipyn go lew, mwy nag yn ei ddisgwyl. Ond mae'r fwad yna dal yn ymhen i rwan, a dwi'n dal weithiau yn byw yn hiaw. Falle mi ddawn y ddiwrnod pan fyddai'n byw yn llwyr yn y wlad dychmygol. Ond oedd gennau pan o'n i'n... map o wlad oedd o, ond wrth i fi ffindio diddordebau newydd fel pêl-droed, o'n i'n creu timau pêl-droed yn y dinasoedd yma yn y wlad ddychmygol yma. Pan o'n i'n dod ar draws bethau diddorol, hyd yn oed mynd i ffwrdd i rywle a cael bwyd diddorol, o'n i'n ffindio rhyw ddarn o'r wlad yma lle oedd bosib cael bwyd tebyg i hynny. Ac oedd yna theatr, oedd yna fyd ffilm, oedd yna hanes a gwleidyddiaeth, oedd bob peth ynglwm yn y wlad yma, a nes i anghofio rhaid llun, achos o'n i'n neud llunio hyd ohoni hi, ac o'n i wrth y modd yn neud y llun, so o'n i'n gwneud rhai newydd o hyd, ond oedd y wlad yn debyg, wastad yn debyg, ac oedd y dinasoedd yn yr un llefydd. Ond mi nes i wneud un, mae mi fysa David a Kim o Syracuse, Efrog Newydd sy'n Ystafangco, yn cofio dod i ddathliad John Morris yn 80 oed, ac o'n i wedi gwneud y map a'i fframio fo fel llun. Am y tro cynta, nes i ddangos yn wlad dychmygol i'r byd, ond i wedi wneud o blaen, o'n i wedi sôn wrth llawer o bobl bod fi'n wneud hyn, achos o'n i'n meddwl bod o'n
rhywbeth chydig bach yn wirion i wneud. Ond amser hynny, wrth gwrs, o'n i ddim pethau ar y cyfrifiadur gallai plant ac yn ei arddegau i fod yn creu pethau, mae'n debyg. So oedd y byd yma ni'n creu yn hollol. A ddim i rosio ar y wal, a mae dal gennau, a mi ddylsyn ni fod wedi rhoi slaid iddo yn fan hyn, ond nes i ddim. Ond, wrth ddychmygu pethau, mae lot o artistiaid yn enwedig yn yr 20th ganrif wedi bod yn troi mapiau, troi nhw i weld y byd mewn ffordd wahanol. Ac wrth gwrs, mae hwn Enric Chagoya o Chile, ac llawer o rhain yn dod o Lladin America, gwaith dwi'n ffindio'n ddiddorol, achos mae yna wleidyddiaeth yna fo, a mae o am hunaniaeth. Dwi'n ffindio fo yn aml iawn, Alfredo Jar ydy'r artist yna, sydd wedi gwneud, sy'n enwog am ryw fap sy'n dweud, "This is not America." Ac mewn digidol, so mae siap America, mewn gwaith digidol, neon, ac mae wedi bod yn Times Square, a mae wedi cael ei ddangos rownd y byd, siap yr Unol Daleithiau, ynddo? Ac yn geiriau, "This is not America." Achos, allech chi weld lot o wahanol resymau am hynny, ond dim America ydy, ond dim ond yr Unol Daleithiau ydy'r darn yna, a mae o'n sôn am y darnau eraill. So, mae map yn gallu bod yn ffordd o gwestiynu pethau sydd yn cael ei derbyn. Wrth gwrs, dyn ni'n gwybod rwan bod Donald Trump eisiau newid y Gulf of Mexico fewn i'r Gulf of America, dydy, a mae hynna yn rhywbeth fyse Alfredo Jar yn gweld yn ironic iawn mewn ffordd. Achos ydy o posib iddo fo newid o just fel yna? Anyway, gael ni weld beth sy'n digwydd. Mae map surrealaidd o'r byd o ddechrau canol yr 20th ganrif. Dwi'n meddwl bod wedi cael ei roi at ei gilydd gan wahanol bobl yn dangos pwysigrwydd i'r surrealwyr gwahanol maint gwledydd yn cysylltiedig efo eu pwysigrwydd nhw iddyn nhw. Ond wrth gwrs, mae'r map dyn ni'n gyfarwydd ohono fo o'r byd hefyd yn projection anghywir. Dydy, so mae pethau fel Prydain yn edrych yn fwy ar y map dyn ni'n arfer edrych yna fo, nag ydy o go iawn. Ond yn hwn, dwi'n meddwl bod Cymru yna yn Fanco mewn di, a mae Iwerddon yna yn does dim Lloegr a dim Alban. Felly dyma math o bethau dwi wedi bod yn gwneud efo mapiau efo y siap mor Gymru, ond yn hwn, yr un peth a mewn mapiau eraill, mae o'n fwy nag ydi o, mae'n cymryd lle Ffrainc mewn ffordd fel hyn, so mewn ffordd, mae Llydaw, wel, yn Penllyn. Ac mae gweithiau yn fanna, a mae Gwlad y Basg yn rhan o Gymru erbyn hyn. Ac wrth drafeilio yn y llefydd, mae wedi bod wrth y modd yn mynd i Gwlad y Basg ac i gweithiau. Mae rhyw teimlad bod rhywun yn agos i Gymru. Mae'r glaw yna. Mae'n chydig bach cynhesach, ond mae'n wyrdd iawn. A dwi ddim fath o Sbaen. So dwi wedi ceisio gnawdoli hynny mewn ffordd yn y gwaith yna. Ac i esbonio pethau Nodiadau-maes, na i ddim darllen rhwng i gyd allan chi, ond dyma be mae anthropolegwyr yn gwneud pan maen nhw. Dwi wedi gwisgo fel anthropolegydd arbennig heddiw. Anthropolegydd yn cymryd nodiadau. Wedyn Nodiadau-maes, ac mae hynny'n cysylltu fi efo beth ddudodd James T. Clifford sydd yn anthropolegydd o America. Perhaps there is no return for anyone to their native land, only field notes
for its reinvention. So'r field notes mae fi oedd yn brysur, yn bwysig, fel ffyrdd o gadw pethau mewn cof, ond hefyd meddwl am ail ddychmygu trwy y gwaith. So mae'r celf dwi'n neud, dwi'n teimlo, yn Nodiadau-maes, site notes. Nodiadau-maes, field notes, mwyn ail ddychmygu y Gymru dyn ni'n efo, a'r byd dyn ni'n efo, mewn ffordd. So mae hwnna i fi wedi bod yn rhywbeth pwysig ers i fi ddarllen y dyfyniad yna. Dwi'n cofio pryd oedd hynny. Dwi'n meddwl bod yn ôl yn dechrau 90au rhywbryd. So mae'r rhan fwyaf gwaith mae'r syni wedi bod yn dilyn rhyw trywydd felly. Ac wrth gwrs, dyma Cymru, amser ar ôl i ni gael datganoli. Cymru yn llamu, yn rhydd, felly, fel merch, i tuag at pair y dadeni. Dwi'n sôn am Zapatista, bobl oedd yn Indiaid yn Mexico oedd yn trio cael rhyddid iddyn nhw eu hunain, at hunan lywodraeth. A wrth gwrs mae'n gwaith oedd grŵp Beca, Paul Davies wedi wneud, ac yn sy'n rhan o grŵp Beca. Ac oedd Paul Davies yn gwneud llawer o fersiwn o Gymru fel land art, celf tir, neu fel peintiadau, mwy amrwd nag o'n i'n dweud, yn llawn o sbwriel a llawn o bethau. A weithiau oedden nhw'n bethau 3-dimension reit fawr. Ond siap Cymru oedd o. The Shape of My Country, mae farddoniaeth am hwnna hefyd. Tony Conran, The Shape of My Country. A mae cerddi neu gyd yn cael ei galw'n hynny. A dwi'n meddwl bod un o lluniau Paul Davies ar clawr y llyfr. Ie, dwi'n siŵr. Ac dwi'n cymryd rhan mewn arddangosfa sy'n agor dy Gwener nesaf, ar nhw teigrod a dreigiau India a Chymru ym Mhrydain, sef yn yr ymerodraeth i raddau. So mae yna lot o waith o Gymru a gwaith cyfoes o India, ond hefyd pethau hanesyddol. Mae'r curiadur wedi dewis lluniau gyda i, sydd mae hwn yn un, fydd yn yr arddangosfa. A mae wedi dangos lluniau i fi, maen nhw wedi hongian y gwaith yn barod, mae wedi anfon lluniau i fi ddoe, lle mae'r llun yma ar y wal, a llun nesaf yn lun gan Paul Davies o Fap o Gymru hefyd. Felly, mae'r cyswllt yna yn dal i fynd, a mae'r cyswllt yna efo hwnna, ond mae hefyd yn gyswllt sy'n mynd cyn hynny hefyd. Os ydych chi'n darllen ac yn gwybod am waith Peter Lord, byddwch chi wedi dod ar draws map o Gymru gan Hugh Hughes, fel engraving o Dame Wales mewn het, fath o hon. Fenedosiad i hi, so mae ydy'r de ddim yn bodoli, mae jyst i braich ar top. Ac yn un ohonyn nhw, mae hi'n dim Benedotia dousing the inspectors, the government inspectors, sef yn ei breichau hi fan, lle mae pair y dadeni yn hwn. Mae'n disgyn yr dynion mae fewn i'r môr, y bobl gath i anfon o gen Lloegr o'r Llywodraeth i wneud yr llyfrau dyn ni'n galw rwan, yr enwog lyfrau gleision ynddo. Felly oedd newileidyddiaeth, sort o hogarthian yn gwaith Hughes, ac felly mae yna rhyw draddodiad mewn ffordd i ddefnyddio Cymru siap fel dynes neu fel merch.
Wedyn, Mapamundi. Mae'r Mapamundi yma yn henffordd yn yr eglwys gadeiriol. Mae'n werth i weld, os ydych chi heb weld o, mae'n werth mynd i weld o. Mae'n glamp o fap mawr. Mae o yn Hynafol, tua 1300. Ond mi oedd ne fapiau mwy addas i forwyr yn cael ei gwneud amser hynny, oedd yn dilyn yr arfordir. Ond ddim dyna oedd pwrpas y map yma. Pwrpas y map yma oedd rhoi Jerusalem yn y canol, a bob peth o gwmpas Jerusalem. A bob peth lle oedd yn anifeiliaid, oedden nhw ddim yn gwybod here be dragons eto, de. Môr coch yn goch yn y llun. A mae China yna fo, a mae Prydain yn y gornel yma yn fan hyn. So dyna'r Iwerddon, dyna Cymru. Ac yn ôl hwn, mae henffordd o fewn Cymru. Mae henffordd yng Nghymru, ddim yn Lloegr. Ac wrth gwrs yn hanesyddol, mae hwnna'n rhyw fath o disputed land yn dweud rhwng ffynnu. Ac o'n i'n dweud hyn wrth y dyn oedd yn eglwys gadeiriol yn gyfalu amdano fo. A dyma fo'n dweud, oh yes, but you know, there's still a law here, medda fo. If you're caught in the cathedral environs as a Welshman, after 12 in the daytime, you can be legally shot with a crossbow. It's still a law now. I said, well, I'm better be going. I'm going about 11 o'clock anyway. Anyway, mae'r mapiau fel hyn efo Cymru rwan ar i'w chefn, ar y gorwel math o beth. So nath hynny ddod yn rhan o'n ngwaith i am dipyn go lew. A mae hwn yn fap i y bardd Nigel Jenkins. Wedi gweithio lot efo gwahanol feirdd. A mae o'n sôn am y llefydd mae Nigel wedi bod yndyn nhw. I gysylltiadau fo'r India, gysylltiadau fo America. Ath o i India i sgwennu llyfr o gwaliau'n Cassia. Am pobl bryniau Cassia. Oedd lawer iawn o genhadwyr o Gymru wedi mynd allan yna ac oedden nhw'n dal i genu emynau Cymraeg y bethau yno. A glywes i bod un o'n rhain yn wedi dod draw ac yn methu dod dros y ffaith bod capeli Cymru'n wag. Maen nhw'n dal i addoli ac yn dal i lenwi capeli yn Cassia yn y mynyddoedd yma. Fi oedd Nigel draw yn sgwennu amdano nhw. Wel, mapiau a protest. Mae rhain fel rhyw fath o slogans dydyn. Ond mae hwn, for Wales See England, yn dod o Oxford University Dictionary, dydy. Un cyfnod amser. Dyna oedd, os ydych chi'n ffindio Wales yn yr encyclopedia Britannica neu'r Oxford University, ddim yn cofio. Oedd o'n deud, for Wales See England. Hynny yw, dyna ddim byd am Gymru, oedd ei gyd yn dod o dan Lloegr. A hwn, wrth gwrs, amser Brexit, fe sy'n gwneud cyfres o bethau fel e. Ac wrth gwrs, protest, unrhyw beth sy'n protestio, dio ddim yn plesio pawb, nach chi, ddim ges i arddangosfa hwn, ond pen arth o bob man ar y pier, mewn oriel newydd, ac oedd yr pen arth Times yn flin iawn bod y gwaith yma'n cael ei ddangos o gwbl, bod o'n pornograffeg, achos bod o'n protestio am Brexit. Beth bynnag. So, mwy o rhain, myfyrdod ar caflwr Prydain yna, cawliach Eton Maes
O'n i'n meddwl yn gweithio'n rhaid i'r holl beth yma. Wedyn, fersiynau o'r un pethau i'r un ei raddau. Ac map gwahanol nes i wneud oedd fel cofiant a hefyd i feddwl am sefyllfa Cymru erbyn heddiw. Cofiant i Hedd Wen, dyma'r map o copi o'r fap o'r rhyfel byd cyntaf trenches yn lle oedd pan gafodd ei ladd yn ymwyl Ypres a'r cerdd wedi sgwennu yna fa. Y llall nes i wneud yn ddiweddar, dwi wedi dechrau ail-weithio hen lyniau a creu rhywbeth newydd efo nhw, achos mae gen i llond stiwdio o lyniau. Fe ddim yn cael ei dangos, mae'n siŵr eto. A swn i'n falle eisiau dangos nhw, so dwi wedi ail-weithio nhw, so mae hwn yn un o'r rhai dwi wedi ail-weithio. Meddwl am y cestyll ma o gwmpas Cymru, a be maen nhw'n wirioneddol golygu, de. Dyn ni'n anghofio pwy nath adeiladu nhw, bod nhw'n dal o'n cwmpas ni. A'n sefyllfa ni, y raddau, ddim yn ôl drefedigaethol o gwbl. Da ni'n dal i gael yn rhedeg gan unau llywodraeth neu cwmnïau o tu allan i Gymru. Maen nhw'n cymryd y gwynt rwan hefyd. Nhw wedi cymryd y dŵr, maen nhw rwan eisiau'r gwynt. Maen nhw wedi cymryd y glo, maen nhw wedi cymryd y dir. Nawr y gwynt. Ynde? Ac i ddod i'r diwedd, ac wrth gwrs mae hwn yn destyn, fyse celf yn ddi-werth os nag ydy o'n sefyll dros beth sy'n wir ac yn edrych ar sefyllfa a trafod y sefyllfa. Mae wedi mynd erbyn hyn bod bob peth yn cael ei hollol ddi-ystyru. Gwirioneddau, maen nhw jyst yn dweud nadio, mae'n wir, fake news. Fake news di hwnna, ac propaganda a hynna llall. Ac yn waith na hynny, sgen neb yr hawl i siarad am beth sy'n digwydd yn Gaza. Ddim hawl protestio. Mae wedi mynd rwan, yn waith na dwi rioed yn chofio, mae'n lle i artistiaid. Dwi'n falch o weld be o Robert De Niro di ddeud am Trump yn Cannes yn ddiweddar, sefyll fyny a deud, mae rhaid ni sefyll, mae rhaid i artistiaid sefyll o'i gilydd, achos dyn ni'n sefyll am y gwir. Felly dyma ydy, nes i wneud hwn, galw fo'n fap cymleth, achos mae o yn gymleth i ddechrau fo, ond dio ddim yn gymleth chwaith. Dio ddim yn gymleth o gwbl, dyn ni'n gwybod beth sy'n digwydd yna. Mae'n hollol amlwg beth sy'n digwydd rwan, ond mae'n ei gymlethdod yn yr hanes y peth, a mae hanes y peth ddim wedi cychwyn yn ddiweddar, mae wedi bod yn mynd yn ôl ers ar ôl yr rhyfel byd cyntaf, ac oedd Prydain yn rhan o hyn i gyd, a'r British Mandate. Yn doedd, cyn hynny, allech chi'n ddadlau bod yr Aifft a Babylon a bob peth sy'n ymddangos yn y Beibl, a'r unig ffordd dyn ni'n gwybod am hyn i gyd ydy achos y Beibl, de. Dyn ni'n gwybod hanes Palestina oherwydd oedden ni yn yr ysgol Sul yn clywed amdano fo. Ac yn aml iawn oedd rhyw fath o gymharu Cymru efo Palestina, a map o Palestina yn y festri, a map o Gymru ag osat o fo. Achos maen nhw'n debyg mewn maint, a maen nhw arfordir yn Fancw, ar môr. Ond yn eisiau hefyd tynnu fewn pethau yma fel yr Aifft ag Anubis, achos mae Anubis yn dduw marwolaeth ac yn tywys bobl i'r byd arall tu allan. Ac o'n i'n teimlo bod hyn yn rhaid od hefyd, achos beth sy'n digwydd mewn ffordd efo yr aden dde yn America, efo'r Christian fundamentalist yma, ydy'r teimlad yma bod ni'n byw mewn oes yr apocalypse neu Armageddon, a mae rhaid i'r byd ddiwedd, ac i wneud hynny, mae rhaid i ddewon fod yn rheoli'r holl o Wlad Palestina. Bod nhw yn gwir feddwl hynny, ac yn disgwyl y rapture i ddod. Felly mae yna nihiliaeth llwyr
yn mynd ymlaen yn y ffordd maen nhw'n meddwl, a diolch bwys gen nhw os di'r byd i gyd yn cael ei ddinistro. Dyna dwi'n wirioneddol teimlo, a dwi'n meddwl bod celf, mapiau mewn celf yn gallu trafod a dweud pethau fel hyn. Felly, na i ddiwedd efo hynny, dwi'n gweld bod yr heddlu tu allan yn disgwyl amdani. Diolch i chi gyd. Diolch yn fawr. Felly mae Hugh fi'n credu mynd i ofyn y cwestiwn cynta. Hugh Thomas, diolch. Not actually a question, just to note, the Ptolemy map of the British Isles, which we have, I think it's on display in our Treasures exhibition at the moment, or there's a facsimile of it there. Also, if you go into the hallway where the exhibition space is on this floor, you will see it enlarged on one of the columns. The other thing is that the Dame Venedotia map that you mentioned is actually in the exhibition up in the Summers room. Great. Diolch Hugh. And there'll be a chance over lunchtime to see the exhibition in Summers, and that's just a pop-up exhibition especially for this conference, so please make the most of the opportunity today to see that. And also there's an exhibition upstairs, and if you go around you will find some artwork by Iwan Bala in Peter Lord's exhibition as well. Iawn. Unrhyw gwestiwn arall yn y cefn fyna? So mae meic yn dod i rownd. Thank you. Thank you very much. That was some really interesting maps on there, and I'm disappointed you didn't include your imaginary country. On your first slide, I think I noticed a north-south divide. Did you draw on there? And I was just wondering if that's what it was, and what were your reasons for your positioning of it? The north-south divide? Sy'n ateb yn Gymraeg? Ydy, chi'n ateb yn Gymraeg. Wel, dwi'n teimlo bod y problem o rhan y gogledd a'r de yn rhywbeth sydd wedi cael ei greu, divide yn rŵl, math o beth sydd yn hollol typical o'r ffordd mae ymaradroedd Saesnig wedi gweithio o'r dechrau tan rwan, sef torri bobl i fyny, fel bod nhw'n ymladd ymysg i gilydd, ond mae'n haws wedyn cymryd yn drosodd. Ac oedd Cymru, wrth gwrs, yn wahanol, be fes ni'n dweud, principalities, ond di tywysog ddim yr un peth â'r prince. Mae bobl yn dweud Prince Llywelyn neu Prince hwnna llall, Princes of Wales, ond tywysog oedd yna, tywys leader yn dweud, tywys arwain, to lead ydi tywysog. Ydy o ddim cweith yr un peth â Prince Charles, sydd yn cael ei enni'n Prince, oedd nhw'n gorfod tywys. Ac wrth gwrs oedd yna brwydro rhwng gwahanol talaethau yng Nghymru, ond oedden nhw ddim yn strictly ar y north-south beth, achos mae hwnna rhywbeth sydd wedi cael ei greu, dwi'n meddwl, gan gormeswyr Saeson, ond hefyd oherwydd bod y gormeswyr ddim ond â diddordeb yn Iwerddon, mae'r rhywffordd yn mynd i Caergybi a mae'r rhywffordd yn mynd i Aberteifi i Sir Benfro mwyn croesi i'r Iwerddon. Oes ydym byd yn y canol. So mae hynny'n cadw bobl y de, bobl am genedlaethau wedi cadw ni ar wahan i'r rannau, achos oedd hi'n anodd gwneud trafnidiaeth o'r de y gogledd. A dyna beth dwi'n teimlo am hwn, dwi'n meddwl, dio ddim yn wahaniaeth pwysig o gwbl. Iawn? A cyfle felly un cwestiwn arall? O'n i'n siarad efo Contemporary Art Society of Wales, ac o'n i wedi gwneud darlith ar dangos rhai o'r mapiau yma, a dyma un proses yn y gyndeithau
Oh, well, you know, Wales, it's South Wales, and then it's sheep, and then it's North Wales, isn't it? Nice. There's nothing in the middle. Nice. You can't say. What about Aberystwyth? Oh, well, Aberystwyth, Ie, ni'n gwybod yn well. Ond y boi wedi byw o gweithio yng Nghymru ar hyd I oes. Dyn busnes. And efo business, I had a business in North Wales, didn't really work. Anyway. O, mae un cwestiwn arall gyda ni fan hyn. So, as the person who said that Wales was south, north, and sheep in the middle, Oh, and who is actually sponsoring a large part of what we're saying today. I think we should give you a chance to answer. You absolutely did, and it was a very entertaining joke which has been repeated. He did actually say he now actually thought about it as a lamb sandwich with mint sauce, and Aberystwyth is the mint sauce for that purpose. I leave you to work out the rest of it for yourselves. Yeah. Thanks for the clarification. A gyda hynny, fi'n credu mae'n bleser I fi ddiolch yn fawr iawn I Iwan am ddarlith diddorol dros ben. Fi'n credu sy'n crynhoi y thema heddi yn ardderchog o ran mapiau, Cymru, celf ac yn y blaen. Mae llawer o waith Iwan gyda ni yn y Llyfrgell Genedlaethol, fi'n falch iawn I ddweud. A hefyd yn ystod y sgwrs, o'n i'n meddwl hefyd am y ffaith bod archif Nigel Jenkins gyda ni, a mae archif Menna Elfyn gyda ni, felly mae nifer o gosliadau llyfrgell yn dod at ei gilydd yn eich sgwrs chi. Felly diolch yn fawr iawn I chi am eich cyfraniad bore yma. Os gallwn ni roi dangos yn gwerthfawrogiad, os gwelwch yn dda.